はい、それでは NBL 2013-2014 シーズンプレシーズンゲーム第1戦を終えて、司令官ヘッドコーチからコメントいただきたいと思います。お願いいたします。I said, for journalists, I want to say to fans, to fans, started new season, and first, my thank you is for fans. In this game, about 1,000 people, it's nice, it's a friendly game. やはり記者の皆様、ファンの方々にこういったゲーム会場でお会いすることができて、新しいシーズンが始まったんだなという気持ちに改めてなることができました。そして今日はフレンドリーゲームの中に1000人というたくさんの方々、ファンの方々にお越しいただきまして、まずはファンの方々にありがとうございますという言葉を伝えたいと思います。 I enjoy our team, our players, because I said before gameWe need play for fans. We need play with head and with heart. And no look to result, no look to tableau, which is the result. And you need play for fans, and you need show nice game, nice basketball. I am happy that I said for my team. We need respect. Fans, we need respect.自分自身、今日自分たちのチーム、選手、そしてこのゲームというものを楽しむことができました。そして試合の前に選手たちに伝えたこととして、今日ファンのためにプレーしよう、でその自分たちの気持ちできることをやっていこう、でそして結果にこだわるのではなくて、そういった自分たちの今できることを見せていこうということを伝えました。そういった結果、その選手のその気持ちに応えて非常にいいゲームというものを見せてくれることができると思いましたし、その自分たちのリスペクトという気持ち、ファンに対する感謝の気持ち、そういった気持ちを出すことができたというゲームだというふうに感じています。 Maybe we don't show today good basketball, but we need, you need to understand, fans need to understand that, for example, Ryan come on theHe had only two practice together, and we more worked physical conditions, individual job, no team defense, no team systems. Maybe we don't show, but I like, I'm happy that how their show.Is possible individual, maybe not team, but good effort. I think show good effort.もちろん今日のゲームの中で全てが満足いくものではないと思いますし、ファンの方々の中にも満足いくゲームではなかったというふうに感じる方もいらっしゃると思いますが、やはりちょっと今の状況というものを説明させていただいて、その点をご納得いただけたらと思いますが、例えばロシア選手、練習に合流してまだ2回しか合流していないということで、まだ時差ボケもあるような状況で、決していいフィジカル的なコンディションでもありませんし、そういった中でやはり個人スキルというものも出すことができるような状態ではないと思いますし、やはりそのチームの理解力というものもやはりまだまだ不足しているような状態の中のコンディションだということ、そういった部分がやはりまだまだあるというところをご理解いただけたらと思いますが、そういった中でもやはり彼もそうですし、チームとしてもそういった可能性というものを見せることはできたのではないかと。はい、ありがとうございます。いくつか質問があれば、お聞きいただきたいと思います。はい、今日試合の中で、選手がこう、なんでしょう、ドライブで突っ込むとかじゃなくて、周りの選手をすごくよく見て、パスで回してというスタイルが、随所に見られたかと思うんですけども、それはやはりヘッドコーチの目指すスタイルというふうに。Sometimes you begin prayer to have an effect as fast and shoot, just like when you were at your game and pray, understand your philosophy. Yes, of course, we try and practice, and I saw they like what this
game, less dribblings and more passes, more short passes, more fast passes. I think it's similar, same basketball like in Europe. I want to teach with this basketball.やはりそういったところは練習でも意識してきたところですし、特に自分たちとしてもドリブルの数を減らしておくと、短いパス、速いパスというものを増やしていこうということを練習で重ねていきました。そういったところが選手の方も理解して実践につなげていってくれたんだと思いますし、それが自分のやりたいヨーロピアンスタイルのバスケットボールだと思います。どの選手は戦いぶりに力があって、どの程度もなってくるので、まだ最初は実践ですけど。We did improve individual defense. Individual defense, sometimes I saw good defense, but sometimes with easy, simple situation that we had day of shots. And of course, we need to organize team defense. If one guy is missed, he cannot shooting lay up shots. ちょっと個人の部分で評価するというのはあまりやりたくないと思いますが、やはり向上させていかなければいけない部分として、いい部分もあったんですけど、やはり個人のディフェンスというところで非常に簡単にレイアップまで持っていかれてしまうというものもありましたので、そういったものを改善していかなければいけないと思いますし、やはりそれと個人というところと同時にやっぱりチームディフェンスというところ、誰かが一人そうやってミスをしてしまったときに簡単にレイアップに行けないようなヘルプをする、そういったところでチームとしての組織ディフェンスというものも向上していかなければいけないというところは今日の試合を通じて感じました。はい、フリーライターの青木と申します。昨年、1年目を迎えられまして、今年と、去年と、ね、変えていきたい、シュレカヘッドコーチが、チームを変えていきたい部分と、去年と引き続き大切にしていきたいことを教えてください。 What do you want to change from last season to this season? And what do you want to keep from last season to this season?First, I need to improve. I want to improve team spirit. Team spirit, we need to be really fist, not only in work, or we are one team. We need in life be like fist. First my task. Of course, I want.Improve team defense. No relaxing defense. First my job and first is way to victory, to winners, to win. Smart, good defense, team defense. I need improve. And second, third is all players need feel like.Favorite, like individual, I can. He need, he can, he must play free. No options, no this systems. He need feel like bird. And not like bird. He need feel free in the court. No hard worker, no only hard worker. And you can create this.Same. I want play, but nice basketball for fans, for these people who come to gym. We need show effect the situation. We need no play on the score, easy score. We need show alley-oop, slam dunk.
show that passes that the fans no sit down on the field, but oh my god, this is good. Oh, this is good one. I want that our team play for fans. まずあの継続していきたいところとしてやはり気持ちの部分でいいバスケットボールをファンの方々に見せていきたい、自分たちの戦う気持ち、そういった部分を見せていくというところ、例えば点が入った時に簡単なレイアップだとかそういった部分だけではなくて、やはりファンの方々が楽しんでいただけるようなアリウープですとかスラムダンクだとかで、ただあのファンの方々が座って拍手をするんじゃなくてまず立ち上がってしまうようなプレーというものを見せていきたいという気持ち、そういったところの考え方というのは継続してやっていきたいと思っています。また変えたいところというか、やはりその向上していかなきゃいけないところとしてあるのが、まずはチームスピリット、あの自分としては考え方として自分のチームというものは一つの拳である、拳のようにならなければいけない、一つのチームとしてなっていかなければいけない、この拳を作るというここが自分の中の一つ目の課題だと今シーズン思っています。でまたチームのディフェンスというものも向上させていかなければいけないと思っています。ディフェンスに関してはあのリラックス気を抜く瞬間はないと思っていますので、やはりそういった賢いいいディフェンスというものがチームへの勝利というものにつながっていくと思いますので、そういったところは向上させていかなければいけないと思っています。そして最後にあの一人一人全ての選手が自分の強み、ここに関してはそのシステム分なんだとかそういうのではなくて、俺にボールが来ればそこで決めれる、そういったところに自分の強みというものを自分で理解して、そういったところを持っていかなければいけないと思っています。そういったところを向上させていかなければいけないというふうに考えています。はい、新規加入した選手が4名いますけれども、今までのこの選手たちの活躍ぶりとこれから課題にしてほしいと期待していることを教えてください。 We don't invite bad players, we invite all good players. I'm getting all players now. Rainer, Tomé,Watanabe, yeah, I like how they play, and I think this is big, big support for our team. They, what they need to do? First, because I saw only two practice, right? First,I need to understand what he can, after improve, what he can. I said, for another example, you need more aggressive shooting, because you was open, you was free, but you afraid with no shooting. And Ryan, I saw when the two practice, I need more understand what he can. とやはり新しく帰ってきた選手、すべて悪い選手はいないと思います。すごいいい選手が来てくれると思いますので、すごい補強になっていると思います。やはりまあ個人に関して、まあ、向上させていかなければいけないところとして、あの自分が伝えたところとしては、まずは星田選手、まだ2回しか来ていないので、自分としても彼が何を強みに持っているのか、どういうところができるのかというところが分からないので、まあ、そこはやはり相互理解をしていって、その中で強み弱みというものを向上させていかなければいけないところ、自分の強みとしていかなければいけないところというものを感じていかなければいけないというふうに思っています。あと伝えたのは、渡辺選手に関してもっとアグレッシブにプレーをしてほしいということを伝えました。やはりあの自分が空いているフリーな状況というところがあると思います。もっとあると思いますので、そういったところで積極的にシュートを打っていく、自分自身で点を取っていくというところをもっと向上していってもらいたい、もっとそういった部分を自分の強みとして出していってもらいたいということを伝えました。 Okay, thank you. はい、よろしいですか。 Respect opponents for their goals in their day. あとやはりあの今回あの あとはやはりあの今日来てくださった対戦相手の塚田大輔さんに対してリスペクトの気持ちというものをあの示さなければいけないと思います。はい、 We will meet in future a lot of times. This is only the start. 今日はただのスタートにしか過ぎないので、これからのシーズンまた何回もお会いできることを楽しみにしています。はい、ありがとうございました。お疲れ様です。お疲れ様です。ありがとうございます。
ました。